بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан нугӀлъи гьабиялде тӀаде, нугӀлъи гьабиялъул, ай цо чияс гьабураб нугӀлъи цогидас баччун дибирасда аскӀоб тӀобитӀиялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана Ибну Аби Дам абулев гӀалимчияс шартӀ абунин абун, гӀемераб жамагӀаталдасан рагӀиялда мугъчӀвай гьабулеб нугӀлъиялъулъ гьес шартӀ абунин абун, жинца мугъчӀвай гьабулеб жо гъоб жамагӀаталдасан босараб бугин абун нугӀлъи гьабулаго баян гьабичӀого тей, гьелдаго релълъун букӀунин абун, цебе ккараб, цебе араб жо, цебе бихьана асда ирсалъе щвараб букӀин гъосие гъоб нугӀлъи гьабулаб бугеб жо, яги бичун босараб букӀин, гьелда мугъчӀвай гьаби жиндир бугин абун баян гьабизе бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, дир рагӀиялдаса дица цӀуни гьабулин абунин абун, Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, дандечӀей гьабулев чи гьечӀогун абураб, гьеб жоялдаса насабалдалъун нугӀлъи гьабулеб бугонани, пуланав чиясул вас пуланав вугин абун, гьеб мехалъ гӀадамазул цоясул рахъалъан тункахӀунси бугонани, гьединан гӀадамазул жамагӀаталдасан рагӀараб жоялда мугъчӀвай гьабун нугӀлъи гьаби бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, нугӀлъи гьаби жинца тӀобитӀулев чиясда тӀадаб бугин абун, ашгьаду, дица нугӀлъи гьабула абураб рагӀи абизе, гьелъул магӀна цогояб рагӀи абунани гӀоларин абун, дида лъала абунани. Гьединго нехеца цӀалана, нугӀлъи гьабулев чиясда лъананани цо чи цо жоялда бетӀергьанлъун вахъиналъе щиб сабаб ккараб, ва мукӀурлъулев вуго дир жо гьаб бугин абун, гьеб мехалъ нугӀлъи гьабулев чиясе гьагъав чи гьагъалъе рекъарав вугин абун нугӀлъи гьабизе кӀиго нух бугин абун. Гьелъул машгьураб бегьуларин абун Ибну РифгӀатица Ибну Аби Дамисан бицараб гӀадинан. Амма Ибну Сабагъ абулев гӀалимчияс абунин абун нехеца цӀалана, цогидас абураб гӀадинан, гӀенеккулин гъосул нугӀлъиялъухъин абун, ай, нугӀлъи гьабулев чиясда лъананани цо сабаб, цо чи бетӀергьанлъун вахъиналъе, гьеб мехалъ гъос нугӀлъи гьабунани гьагъав чи гьагъалъе рекъарав вугин абун, гьединан нугӀлъи гьабунани гӀенеккулин абун, гьебги ал-Имаму Нававиясулги РафигӀиясулги каламалъ тӀалаб гьабулеб жо бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وتقبل شهادة على شهادة مقبول شهادته». НугӀлъи къабул гьабулела, жиндир нугӀлъи къабул гьабулев чияс гьабураб нугӀлъиялде тӀаде нугӀлъи гьабулеб бугонани. Дун вугонани дир нугӀлъи къабул гьабулев чи, Аллагьасе гӀасилъулев чи горев, гьединго лагъги горев, тушманги горев, гьединав чиясул нугӀлъи къабул гьабула. Гьеле гьединав чиясул нугӀлъиялде тӀаде гьабураб нугӀлъи къабул гьабула. Ай жиндир нугӀлъи къабул гьабулев чияс нугӀлъи гьабунанани, гьагъас гьабураб нугӀлъи баччулеб буго цогидас, дибирасда аскӀоб нугӀлъи гьабизе букӀине. Гьединан гьабураб нугӀлъи къабул гьабулила. في غير عقوبة لله تعالى مالا كان أو غيره. Амма доб нугӀлъи гьаби, нугӀлъиялде тӀаде гьеб букӀине ккола Аллагьасда хурхараб гӀакъуба гореб жоялъулъ. Аллагьасда хурхараб гӀакъуба гореб жо боцӀи букӀайила, боцӀи гореб жо букӀайила батӀа гьечӀила. Гьединан нугӀлъиялде тӀаде гьабураб нугӀлъи къабул гьабула. كعقد وفسخ وإقرار وطلاق ورجعة ورضاع وهلال رمضان. Аллагьасда хурхараб гӀакъуба гореб жо щиб жо гъоб? ГӀакъд гьабиялда релълъун, ай цо чияс цогидасдехун бухьен гьабуна, бича-хиса гьабуна. Гьабуна цо чияс нугӀлъи гьагъас бича-хиса гьабунайин абун. Гьанже гъов чиясдасан нугӀлъи баччун дибирасда аскӀоб нугӀлъи тӀобитӀизе бегьула. Гьединго гьабураб ригьин биххана. Гьединан нугӀлъи гьабуна цо чияс, гъосдасан цогидас нугӀлъиги баччун гъоб нугӀлъи тӀобитӀизе бегьула дибирасда аскӀоб. Гьединго цо чи мукӀурлъанин абун нугӀлъи гьабуна, гъоб нугӀлъи баччана цогидас дибирасда аскӀоб тӀобитӀизе. Гьединго цӀар тӀамиялда релълъун, Гьединго цо цӀар яги кӀиго цӀар тӀамурай чӀужу тӀаде юссинаюна абун. Гьединго пуланай чӀужугӀаданалъ гьагъавги гьагъайги хахизаруна абун. Гьединго Рамазан моцӀалъ моцӀ бихьана абун, гьединан гьабураб нугӀлъиялда тӀад гьабураб нугӀлъи къабул гьабулила. ووقف على مسجد أو جهة عامة وقوض وقذف. Гьединго вакъфу гьабуна гьагъав чияс пуланаб жо машкӀидалъе абун яги гӀаммаб рахъалде абун, мискинзабазе абун, гьединан гьабураб нугӀлъиялде тӀаде нугӀлъи гьабунани, гьебги къабул гьабулила. Гьединго рецӀел босизе кьезе тӀадаб буго гьагъасдайин абун, нугӀлъи гьабуна цо чияс, гъос гьабураб нугӀлъиялде тӀаде цогидас нугӀлъи гьабизе бегьулила. Гьединго рогьо баялда релълъунгийила зинаялдалъун, بخلاف عقوبة لله تعالى كحد زنا وشرب وسرقة. Амма гьеб жоялъул гӀаксалдейила Аллагьасда хурхараб гӀакъуба бугонани, зина гьабиялъул хӀад кьабиялда релълъун, гьединго чагъи рекъеялъул хӀад кьабиялда релълъун, гьединго жо бикъиялъул хӀад гьабиялда релълъун, гьезулъ нугӀлъи гьабиялде тӀаде нугӀлъи гьабунани гьеб къабул гьабуларила. وإنما يجوز التحمل بشروط تعسر أداء أصل بغيبة فوق مسافة العدو. Гъоб нугӀлъи гьабураб мехалъ цо чияс, гъоб нугӀлъи баччи, цогидав чияс гъосдасан дибирасда аскӀоб тӀобитӀизе букӀине. Гьеб бегьулебгойила шартӀаздалъун, шартӀал ругила гъоб бегьизе кканани. ТӀоцебесеб, жиндасан нугӀлъи тӀобитӀулев чияс гъоб тӀобитӀизе гъосие захӀмалъулеб букӀин, гъов рикӀкӀадав вукӀиналдалъун, гъоб гӀадвуялъул манзилалдаса тӀадехун радал цудун ун къасде тӀаде вуссунеб манзилалдаса рикӀкӀадегӀан гъов вукӀун, гьединан тӀобитӀизе гъосие захӀмат букӀиналъул шартӀ буго тӀоцебесеб. Гьединан рикӀкӀад вугонани. Ай, дица нугӀлъи гьабуна, пуланав чияс цогидасе гьагъаб жо бичанин абун мисалалъе босун. Гьанже дидасан цогидав чияс гьагъа гьабураб нугӀлъи баччизеги бачун, дибирас аскӀоб тӀобитӀизе бегьизе ккананани, тӀоцебесеб шартӀ буго дун рикӀкӀадав вукӀин, радал цудун ун къасде тӀаде вуссунеб манзилалдаса рикӀкӀадехун, рикӀкӀадегӀан. أو خوف حبس من غريم وهو معسر. Яги дун хӀинкъулев вукӀине ккола, жанни тӀамилин абун дица жиндие налъи тӀобазе кколев чияс. Дун мискинавги вукӀун вугеб хӀалалъ. Дун мискинавги вуго, дун хӀинкъулев вуго, дун дибирас аскӀове вахъанани, нугӀлъи тӀобитӀизе, дов дица налъи жиндие тӀобазе кколев чияс дун жанни тӀамизе гурин абун. Гьеб мехалъ дица гьабураб нугӀлъи цогидав чияс баччизеги баччун, дибирасда аскӀоб тӀобитӀизе бегьулила. أو مرض يشق معه حضوره وكذا بتعذره بموت أو جنون. Яги дир унти бугонани, ай жиндасан нугӀлъи баччулев чиясул унти бугонани, гьеб унти букӀингун цадахъ захӀмалъулеб буго дие дов дибирасда аскӀов вачӀун нугӀлъи тӀобитӀизе. Гьединго дун вати гӀузру буго, ай дун хун вуго яги жундуца ккун вуго. Гьединан дица нугӀлъи тӀобитӀизе гӀузрулъананани, гьеб мехалъги дидасан нугӀлъи тӀобитӀизе бегьулела. Ай дун холалда цеве дица жиндие изну кьун букӀана цо чиясде дидасан нугӀлъи тӀобитӀизе. Кин изну кьолебали нехеца гьабсагӀат цӀалила, Аллагьас хъван батанани, яги дун жундуца кколалда цеве дица изну кьун букӀана. Гьеб мехалъги бегьула дидасан нугӀлъиги бачун, гъов чияс нугӀлъи тӀобитӀизе дибирасда аскӀоб. وباسترعائه أي الأصل أي التماسه منه رعاية شهادته وضبطها حتى يؤديها عنه. Гьединго шартӀ буго, цо чияс гьабураб нугӀлъи баччизеги бачун цогидас дибирас аскӀоб тӀобитӀизе бегьизе ккананани, жиндасан нугӀлъи баччулев чияс тӀалаб гьабизе ккола, жинца гъоб нугӀлъи баччулев чиясдасан дица гьабулеб нугӀлъи дуца цӀуне, гьединго гьелъие гӀурхъи чӀезабе, жиндасан гъоб тӀобитӀизегӀан гъоб цӀунейин абун гъоздинан тӀалаб гьаби бугила. لأن الشهادة على الشهادة نيابة فاعتبر فيه إذن المنوب عنه أو ما يقوم مقامه. Щай гъодинан тӀалаб гьабизе кколеб гъос, ай жиндасан нугӀлъи баччулев чияс, жинца нугӀлъи баччулев чиясдасан гъоб жинца гьабураб нугӀлъи цӀунейин абун, гьединго гьелъие гӀурхъи чӀезабейин абун дуца жиб тӀобитӀизегӀан. Щайгурелъила, нугӀлъиялде тӀаде гьабулеб нугӀлъи гьеб бугила, гъоб нугӀлъи гьабулев чиясул бакӀалдаги чӀун жинца нугӀлъи баччулев чи, гъосул бакӀалда чӀун жинца гъоб тӀобитӀизе дибирасда аскӀоб. Гьединан гъосул бакӀалда чӀей бугила. Цинги хал гьабулела нугӀлъи гьабиялде тӀаде нугӀлъи гьабиялъулъ жиндир бакӀалда чӀолев чиясул изну букӀин. Ай жиндасан нугӀлъи баччулев чиясул изну букӀин жиндасан гъоб тӀобитӀизе. Яги гьеб изнуялъул бакӀалда чӀолеб жо букӀине ккола, гьеб хал гьабула нугӀлъиялде тӀаде нугӀлъи гьабулеб бугонани. فيقول: أنا شاهد بكذا، فلا يكفي أنا عالم به، وأشهدك أو أشهدتك أو اشهد على شهادتي به. Цинги гъос абила, ай жиндасан нугӀлъи тӀобитӀулев чияс абила, дун нугӀ вуго гьадинаб жоялъейин абун, гъос баян гьабила. Цинги гӀоларила дида гьеб лъалайин абунани, жиндасан нугӀлъи баччулев чияс абунани дида гьеб лъалайин абун, дун гьелъие нугӀ вугин абун абичӀогун, гьелъ гӀей гьабуларила жиндасан нугӀлъи тӀобитӀизе ккананани. Гьединги абун гъос абила, дица гьабураб нугӀлъиялда мун нугӀлъун чӀезе гьавула, яги дица мун нугӀлъун чӀезе гьавуна дица гьабулеб нугӀлъиялъе, яги дуца нугӀлъи гьабе дица гьабураб нугӀлъиялда тӀадейин абун. فلو أهمل الأصل لفظ الشهادة فقال: أخبرك أو أعلمك بكذا، فلا يكفي. Цинги жиндасан нугӀлъи баччулев чияс тӀаса-масаго тананани нугӀлъи гьабиялъул рагӀи, ай, гъос абичӀогун тана, дица мун нугӀлъун чӀезавула, яги дица мун чӀезавуна нугӀлъун, яги дуца нугӀлъи гьабе абун, гьеле гьезул нугӀлъи гьабиялъул рагӀабазул цояб гъос тананани, цинги гъос абунани, дица дуде бицуна, яги дица дуда лъазабула гьадинаб жоялдалъунин абунани, гьединан нугӀлъиялда тӀаде нугӀлъи гьабиялъулъ гӀей гьабуларила. كما لا يكفي ذلك في أداء الشهادة عند القاضي. Гьагъадинан дибирас аскӀов нугӀлъи тӀобитӀулаго гӀей гьабулареб гӀадинан, ай нугӀлъи гьабиялъул рагӀи абичӀогун, гъолъул магӀна цогояб рагӀи абунани, дица дуда бицина, дица дуда лъазабулайин абун, нугӀлъи гьабулев чияс нугӀлъи тӀобитӀулаго дибирас аскӀоб гьедин абунани, дица нугӀлъи гьабула абураб рагӀиялъул бакӀалда, гьеб мехалъ гьелъ гӀей гьабулареб гӀадинан. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца нугӀлъи битӀун дибирас аскӀоб тӀобитӀизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.